Mae'n pen-blwydd fi heddiw, so mae'n go special. Dwi'n rhaid cael pen-blwydd ar ras o blaen, so mae'n rhywbeth gwahanol. Mae'n mam wedi rhaid cerdyn i fi, un dyfo fi. Gita wedi bod sgrifo ar efo gyd. Mae'n cool, cael racing ar pen-blwydd fi. Dwi'n gobeithio yn ei dda. Ond dim ond un anrheg pen-blwydd fydd yn plysio Ems, a hynny yw dod yn y 15 uchaf mwyn ennill y pwyntiau. Dwi'n enjoy fo, just mae'n ti ddau run sy'n really nice, cos diolch yn rhaid pwysau na fi just ar un run ma i drio really nailio fo. Diolch yn results fi, a dwi'n really chuffed. Si'n 19fed, brilliant, mega hapus. Os I'm just fatha bach fastio chryn nesaf byddai'n hapus. Felly, dyma unig gyfle Ems i ennill y pwyntiau. Mae popeth yn dibynnu ar yr ail ras. Ti'n gymaint o back-ends jyst mynd. Ti'n get away with that hynna ffordd o grasio dwy waith. O mor rhydd. Just track yn fatha. Wow! O mental! Dwi'n gorau top 15 yn y ras mae UCI points fi. Dwi'n mwyn falle dwi just methu allan, dwi'n siŵr. Dwi'n wrth i bo ffwrdd? Only 2 seconds off 150. Dwi'n cael UCI points yn 20th. Dwi'n methu allan o 5 safle. Oedd ni geiniod i fi dal. Mae'n un o'r achievements gorau dwi wedi gwneud erioed, achos dwi wedi curo hogia sy'n cael fatha i geiniod mewn cwpanau y byd a top 30 yn y cwpan byd. A dwi roed i cael byd fel o'r blaen, so dwi'n teimlo o'n rili dal. Good. Hai fi go yna. Ti'n ngorau fan'na, ac o'n i o beth digwydd. Wsos nesaf ar 15. Dwi'n mynd i reidio track eto, dwi'n ofn. Swn i o bod hawl torri i'w asgwn yn y track fan neu rili brifo dy hyn.